Ọ̀gbẹ́ni. Bàbá mi. 1 week. Okay. No stories o. No stories. Fix this car and sell it. Pé ṣé make you just say fix it and dey sell it. That one na small thing, bàbá mi, ọ̀nà. Even 1 week is a too much. Wo, wọ́n fẹ́ kú lálẹ́ ẹ gbà. Call me, assurance cover you, ọ̀nà. You go know who do the. Friday, where my motor? Na me know, na me say make you no bring naira. I say na euros I wan collect. Yes. It's for your own good. He will pick. Prophet, he will pick, he will pick. Abeg, aunty, abeg, you fit carry your car go Cars 45 go sell am. Are you sure? Yes, na for 45 minutes dem go sell your car for you. Why would I believe you? Log on to www.cars45.com to book an inspection or walk into any of our inspection centers to get your documents verified and car inspected. No stress, no hassle, get paid in 45 minutes. You get small data, make I just log in for cars45.com so that I go fit sell your car before night.